Tei kisa joto no share khairi baidi. Ang tabukoni tension mo tongo. Tam khaini khaya kulbano buji mayang tongo. Buskango ani second game ngai tisha mokol ti khip jang nai omoto noro puila ni simi nui phaigana ni mokol hamia baru ti phaiplu ni simi ang kosto ko ro dibro goro sok paika abo ni bisinte pas to ani mokol ni ti hamiro khibika ngai khibe bai ma pore ko noro nugui mang khanai ko ma hai ngi tong katabu agi jeta normal ma hain tabuk kisa normal ka hai pano sawi tong thui bo phayo thui phayaro tong ya ko mane thui da thaksu ya ko horogo phayo ke sabo bo sai tong ko hai pano bithi rok sawi tong go ke ko khai sitabu norong no to saklai rijak je sini ani bai manai ni bank account block nujak rang ro uthok maya ge ani second tabu te wisa kemo cholinai 28 tarigo mem sajak jungno go MRI khai te wisa cholinai ga ni mo to direct operation khlai maya karon ani mo jaga onek thui jomi jak kisa kaise thui khibi wisi 3 মাস পরে operation nai hini sajago tamni hinka hanke ani mo rugi kasamni baga borok direct khlai maya hanke sorry nge tabu ko khaisi ani manai thangjak tripura o chini bank branch o kok salaina bagai hanke tabu sango dibrogoro ma bai angsido kebo logi kore chini tabuk sengkeni tonglai tongjau ma bai kanai ge manai tini khobor rohoro khobra hamia to bono norong nangki saklai ni ma phaikya kun khaini kari kha karon norok sa su basu khai an bagai osu joti rohor mani gaya bono tam khaini khaya norok ki sabai di কাগজ পত্র রক জমা রিবাই মানে জমা তো রিবাই খা বসে আমা হিনি সাপু 3-4 মাস নাংনাই রাং আবো তিখলাই মানানি হিনি সাপু নিকি 3-4 মাস নাংনাই হিনকে আনি বসকাঙ্গো তিনি 20 তারিখ নি টকা 28 তারিখও হংকা সানি দিসা কেমন চলি ফিনে হিনকা বরাং বাই খলাই নাই নরো যে সুবাসু খলাই মানিয়া হবনি First choli paikha ti kisa misa tong mani rang to oro lag puthi buya ha kisi sa sio rang ko obo bai seng tewisa bo choli da a rang bai treatment khlainya ni nai je tong ma bai phano second step jora sogui man hu so chesta khai tong ta ko rang go sung no hat ke usi 3-4 mas nang na hinai sai do hang go rang bai ta treatment khlai jak sinai Tabuno, bank borok sapu, no te extra alada donation, mane bui donate khai mani rang alada rok dak tong ne, am tikni sapu do, ka kesi ni bank account tong ma sa ani kaisa mana nyogo, a jaga si jeno rok suba so khai man arang aro sedai ro ro kesi ni cash rang bu kri sang oro tong mani rang cash rang pon tu sang gri ya porang kri ke so ro kosto mo so tong lai tong Masih masalah sengkah magai ojaga otong lai mani rang pusap rang ya pho rang kis rang ek ta kapun kri je rang tu dai ro mani jo to ha e kau mang se je koksa khong ni tong mani taw abu sung thong mai kyang bai kya hami thang sinai ge buno tam khainya kuno buji male ya hamna ni phaima ja sa ka banda bipoti kuno bana tension nang su cost of the antiro kuno pansab malia tam khai nhai ge norong no kisa sabai ga ditam khai sina yang kuno pansab malia na chini logi ke bo okra sakra sinai nang nai
tongo je kaisa lama phunungnai jung ani monai sajung hang namse sasne apun buji simalia tabu jeng rang su thogui maya hang ke jeng bai ki treatment khlaijak sinai ba 3-4 mas nang nai sai tonggong ka bai ki treatment khlai man si judai kaunu snamai rena phano boron rang ro khaisinai sabje rang risinai asagrang tabu sungho jaga thongma se kosto koi tonglai tongna ble rang khok sapun kri khai chai mano kap kha kite baru na yan kolem ne bthai thak maro ba hamya ku phai tong hor kai thei phayo norong kisa sabai ga ditam khai ke chano tabu te bisi din to kori kya 28 tarik ni sakang no bebosta to ongna nang ne rang to tabu sangabo uthong maya to abun te asa khainjang nai kori kya tamning ke borok sai siru chesta khaine hin sapa no se borok chesta ni bisi mosi borok 3-4 mas nang nai hin sao borok bo kagosta Guwahati o siro hona bu Guwahati ni borok je khaiban pore si 3-4 mas pa nang nai am te hin sao ta aboni si tabu hungai ta mangkha sini nok rok sang angoma hai rok saimia do tabung no khana sidu borong ne bo rules rok da tong abu to saimia tabu hanggang ke sini parao thangai si sini nok rok akon rok se che khaini tabu kemu khaina bo tisa hai na hai motamuti rang to ko bang mo thangai kom sombai to ngala tabu phat sa khai boroni rang tiklai kya 28 tarik ni bisingo benge kan noro khai sijung no chuba churi man hongkai ne ta ro khitang chuba churi ma yang ne bana tangi sanjang nang borong no khe sorry do nong ne o jaga choko men nu bisa ko ma sao neta hane rang tong hang ke seng bo kem no chuba chu sana nangla kamu tinin ti jorate kepal hamia bi grang ma bagi no ma ke chuba chu sana nangge ma tongu sinti prasa bade tammo bial orang puisa ni bial tam se khaisinai buji malia hamna hini phaima de oma ki dang ki filima thangsinai te sanogo Serai fangsini simi busu kosto kacholi phaikya arang kerin bagino asu boyo zora asu bo sor zora kosto no kosto ya kya din lai phaikya tabuk je ongkha hamino thangsi wona ne bkhawo asa khai phaima je omo hai ngong ka ba nangwa hamna musong we phaima ba hamin thana musong go ani omo kol ba serai ke nuk thu nuk ya to kono je samani kosto tek to omo no phanang hami thana musong ka jate ulo phano o tek to ro maya jat ki tong na musong ka ang bo ke abono no ro no koi jaw abono kisa help khai be di chu ba tam khai ke jano te bisi din to kari kya